Gucha michom thusim ajat jat in ngai tauvin, hinlah hiche thusim a michom ho hi mi ni bou ahin, amani hi amichom hon dan hi adanglam lheh in ahi. Chule government army khat medal Ashok Chakra agu hon. Hijeh a hi investigation dinga turning point ahung hitai. BEM TV video hin family ho le viewer jouse nabonchan chibai kahin bol e. Independent Day nikho hin in 50 jen gucha michom mi ni in adel lut in, anei agou sum le pai achom uvin city police koma report ahung pehpeh jin ahi. Report jouse spot na ache uvin hinlah police team in imacha clue amu jou pouvin ahi. Hiphat chun hiche case hi ACP Gayatri khutna pehlut ahitai. Hiche in 50 kibuluna hin in khat hin police ahin call man tapoi. Gayatri in jong akhol le koi hija hiche gucha michom hunga jong police koma jong report apeh lou ham tia akhol le le le, amatah ex-boyfriend Chandru kitipa in chu ahi. Police ahung kicall louna jeh chu ahile Chandru pinu hin gucha hon sum ahung chom uva chu Chandru pa lima Ashok Chakra kikhai aumin hiche chu alah hon le Chandru pinu hin abilba anahbeh ho jong alahdoh a gucha michom teni chu apeh a, medal hi lungset tah in lahih beh un, atin athum lai a chun ana suhkhah hon ahin, hiche jeh a hi hospital agei ahi. Hijeh a chu police akou man lou ahi. Chandru chu ex-girlfriend Gayatri toh ahung phat in akisuto honin, Gayatri in iti hiche thu hi nahet a nahung ham, tia adoh le Chandru in jong Independence Day seh le kapi hi kahin call ji ahin, kapi in jong phone alah jing ahin, hinlah tuni hi ka phone koiman alah lou phat in kahin del ahi, atipeh in ahi. Chandru hi Indian Army Para Commando a pang ahi. Chandru toh Gayatri kitho in investigation abol khom honin, amani kholdoh masat pen hi ahile, hiche gucha michom teni hin koi in a mi ijat um a, sana dangka gou hoilai a kikoi khom ham ti ahet chet hon ahi. Ahin hiho chunga chu Chandru pa ex-army man Ashok Chakra medal jong chu aguh tha jeh uva, Chandru jong alungnom mo lheh ahi. Police station a Chandru in jong koi in hijongle mun jouse a alut theina ho sese list asem in, hiche ho hi avet le le ahile, tua dinga eiho city a dinga insunga Dial for Help kiti service hi mi jousen i call ji u ahin, hiche hi prime suspect masapen ahi e, tin akoi tan ahi. Hichun Dial for Help Center agache tauvin, akihounauva manager nu in keiho hi data service kahiuvin, customer information chu kanei cheh nauve. Ahivang hiche thu hi keiho thepmo iti hithei ding ham? Keiho data hi fully secured ahin, chule mi popo access dia jong phal ahipoi. Company a kona hiponte atipeh tauvin ahi. Chea chun Chandru in jong gucha michom teni in abulu hon number sese chu avetsah in, hiche ho hi na customer list uva aum le nakholdoh thei diuvem, chule service dinga koi che a ipi service ngaicha ham nakhol thei dem, atile henge atin akholpeh leu plumber le electrician service dia call kibol ngen ahi. Chule mi akibulu ho hi achanga um meithai pagong ngen ahiuve. Data ahin vet leu, abona hi service kipe ahi Marimuthu kiti mina service che ahin. Police team in jong Marimuthu agahol leu, kum ni masanga thi ana hitai. Ajinu toh akimuto uvin, ajinu chun Marimuthu kum ni masanga thi ahi, atipeh in ahi. Ahile police team hon jong kum ni masanga athi le a number iti tuchana min aman thei ham ati ahile, hiche jong chu iti ken kadonbut ding ham, kei jong kalunggel ama le ve ati tan ahi. Chandru in Marimuthu hi plumber ahiloule electrician a ana pang kha em tia ajinu adoh le apang khapoi. Municipal Corporation a natong ahin, hinlah nikhat tanki athihna a athilong akimun, koi tha ham jong tuni chanin kahe naipoi ati. Chuin unknown number khat a konin Police Commissioner pu koma phone ahungin, agah hou le gucha michom ho mo chu ken kakipoh hi. Chule police force hi open challenge kahin bolin ahi. Dial for Help chan vang neihin juidoh uvin, hinlah aban vang suhna ding nahet lou diu ahi. Nahet nom le najet langin hung kihei in atile, Commissioner pu chu ajet langa akihei le CCTV camera agah mun ahi. Chuphat chun nanghon neihol vang uvin, ken nangho chung langa kona kahin vet jing nahiuve. Hiche thu hi nang koma kasei ahipon, ikihou ngai lhi ho ngai dinga kasei ahi e, atitan ahi. Hiche a hi melhet lou gucha lamkai hin phone call a jong chu a-o akhel a, text to speech aman a, a-o akhel hi ti jong police in computer a konin akholdoh un. Boina chu pasal ham numei ham jong akihe nailou ahin. Hitia hi neihol mong mong leu IP coordination khat kapeh diu, ana ngai un atin, 00100 tia number apeh in ahile, police hon jong hiche location aman pai un adel lut vangun workstation le asunga computer ho sese chu akihal lhatan, printer khat vang mei in akah chai lou khat aumin, hia kona chun fingerprint amu uvin, chule banga jong chu 00100 number kiti chu akisun in, hiche number hi ahin khol tauvin ahi. Phat sot tah ahin khol nung uhin hiche hi imacha secret code ahipon, chess a lengnu lallukhuh lim bou khu ahi, tin Chandru in police team koma alim jong ahin draw in avetsah tan ahi. Hiche a kona hi Chandru in aginmo hi Queen ahi a ahile vang, numei hinte tin suspect anei tan ahi. Chandru in akhol le in 58 akibulu nailou aumin, hiche hi tuchung 23rd August le PM hung ding ahi. Hiche a hin list data a ikholdoh u Marimuthu min a service kibol ho akibulu nailou ho jouse in a, asung langa guhthima police koi dingin plan agong tan ahi. Akihonauva suspect crime hi numei ahile ipi atile hiche pasal teni hin bike ahin guh hon a hiche in bulu dia hung hon ham tin alungboi in ahi. Chandru in amani solchah ahi hon e atin. Hichun scene chom ahung kihongin Leela kiti numei khat akimun, ama hi chess coach a pang ji ahin, chapang ho chess hil ji ahi. Leela hi aneo laiya anu toh akingai a kingai ahin ahin, apa vang hi jungol vei ahin, anu hi ajep jep jeng jin ahi. Nikhat hi Leela nu ahinkho abei tan, phat sot loupi in Leela pa chun numei khat ahin kipui lut in, hiche numeinu chun chapa ni anei in, nupinu chun achate ni bou chu akhohsah in, Leela hi an jong anehsah ji pon ahi. Nikhat hi school a kona ahung lhun le, apa toh aji thah nu chu akihou hon in, angailhih in ahile, Leela hi thadoh ding tin akihou hon in, chule ani hon a kitho a Leela nu hi atha hon ahi. Hiche thu hi ahet phat in Leela jong alunghang in anu no le apa chu athat tan ahi. Chule achapa teni chu ahi, gucha michom a amanchah teni hi. Chule amani hi plumber le electrician aso jeh chu ahe hon tan. Chule Leela in plan hoitah a asem jeh a khat teni hi abolsah ji ahi. Langkhat a Chandru le police team ho jong anga nga nikho chu ahung lhung tan, plan dungjuiya police ho jong in jouse a chun ahom khen un. Aphat ahung lhung tan, PM pu hung in, PM pu hung nitah beh a chu gucha michom teni jong chu ahung hon in, hinlah guchat michom bol thei talouvin police khut a alhung hon tan ahi. Chea hin Leela in jong gucha michom teni ahung ding ahi e ti hi midang khat in jong ahe ahi ti ahin gingmo tan, ajeh chu asolchah teni hung kile lou ahitai. Langkhat a Chandru pi jong kho ahin hetan, hospital lama ache phei in, apinu in thilsoh jouse aseipeh in, Chandru in pung 48 kah a kamat thotho ding ahi e atitai. Bike go a pang ho sese ahin puikhom un, thudohna ahin neiuvin, imacha clue amu pouvin ahi. Alungkham lheh tauvin, Chandru in jong phat chomkhat alunggel in, nangho lah a plumber um em, wash basin pipe aseh in, asem thei aum le case kabol lou a kalha ding ahi e ati. Leela solchah teni jong chun akhut ahin dom hon in ahi. Hiche teni thusim hi ahin khol leu inspector khat in, hiteni hi gucha maimai ahi hon e. Sopi numei khat anei hon in, amin chu Leela ahi. Leela hi Champion Chess Academy a coach ahin, ati ahile Chandru lung atong kha tan ahi. Hichun Gayatri in jong Marimuthu jinu jong chu academy a hin na atong e atipeh in, laiya kona hi thusim le case kikhol dan hi a turning point ding ahung hitan ahi. Chandru jong academy a ache in Leela chu chess akicheppi in Leela ahatmo tai. Chuin Chandru in Leela tia ahin kou le alungdong jep jengin, iti kamin ahet hai, atin akingaito tan ahi. Ani hon a hi akiholto hon, akihedoh hon tan ahi. Leela in Chandru koma, namimat teni chun guchat ding plan hi Leela mastermind ahi ti hon ham, ti hon ponte. Chule open challenge chom kanei kit in, navoh nom chanchan un voh un lang, kamin seisah patep un tin acho tan ahi. Akihouna hon hi Gayatri in phone line a angailhih in ahi. Alung ahang behseh in akiman teni chu jep atichan agajep in hinlah gucha teni ahung kile thuh hon in Gayatri jong chemcha a asun kha hon in police khenkhat jong chu phohse khet in akhen un. Akhonna in ajamdoh hon tahbeh ding phat in Gayatri in jong encounter a athat tan ahi. Gayatri chu hospital a aumna a Chandru agache in agakinahpi tai. Ka thusei ngai le chun tobang hi na to lou ding ahi, chuteng le a case a jong imachal na diu mi ni a um ahin, hiche ni jong chu encounter a thidoh ahitai, atin. Abana Leela in Chandru tha ding plan agong tan, Chandru athat jou deh pouvin, Chandru chu mi phalou kon khat toh akidelna chun phone a konin Leela in ahin kihoupi in, nang na kihuhdoh ding ham, ole Gayatri joh na huhdoh ding ham, kei hospital a kache ding ahitai, tin ahin kihoupi in ahi. Chandru in jong hospital a um Gayatri chu call la ahile acall doh tapon, phone ala hih in, hijou a chun agenthei bangin hospital counter call abol in, guard constable pa chu akihoupi in, na umna chu khel in atipeh in, hichun Leela in Gayatri umna hiding tia alut le ahitapon, Leela mission fail ahitai. Chandru in Leela ahin le call kit in, challenge abol in, 24 hours kah a kamat doh lou le kahinkho a nang kahol lou ding nahi, atipeh in ahi. Leela alungkham lheh jeng in ahi. Chess Academy a chapang khat apinu athi in, alhahna kin a Leela agache in ahi ahile, hiche kin a chu Chandru le a police team jong ninglhingsen in ahung kigo uvin, Leela chu aman tauvin ahi. Leela in Chandru koma, mengchan jucha a adel banga neidel ahin, neimat ahitan, ahivanga napa medal Ashok Chakra chu namu jou lou ding ahi, atipeh in ahile, Chandru in asakhao a kona Ashok Chakra chu ahin ladoh in, aselna ding hijat lah a ka in a nahung sel ham? Navangset dan chu ken vacha ho vetupna dia micro camera kakoi ji ahin, hiche ahin namel kamu cheh thei lou vangin, nahung vui pet jong kamu in, kei dinga home delivery nahung bol hi vangphatah kahi, atipeh in ahi. Achaina in Chandru in jong kipah tah in apa lim a Ashok Chakra chu akhai in, api toh nomtah in aum lhon in, phulou helou in light ahung thi in, dial for help a konin call ahung in, sir, na in a light athi in, nadei le electrician kahin sol ding ham, tin ahung kisei in ahi. Chandru in jong Leela ahi ti chu ahechet in ahi. Leela chun, Chandru, ipi ati le game is over nati ham? Tua hi kakipat pan ding ahi, atin, hichan hin athusim akichai tai. Movie next part hung teng le ingai kit diu ahi. Na comments u ngei tahtah ho le na ngailut nau jeh in kakipana sim jou lou kahin phong e. Ka video hung kit teng le kimuto kit taute. Hiche kah a dinga chun nabonun mangpha.